pia tia. Jordan YPA unit hon ni toh kisai a kei T. Khailianthang, CEC Chairman, YPA General Headquarters in a, tu dak 6 leh a kim a gin toh kihon in, kiton in ka hong ahi. Pathian mai a thumna i nei di. Koute hong itu ka Pa, ka biak uh leh ka bel uh van Pathian, na muanhuaina leh na zinnate hon tangsak a, hon tangsak a, na mi hi ngeiloute vualzawlna thupha ka tan ding ua kilawm na sak bangbang hon pia a, khang zel, khang zel a hon pia, maban kalsuan zel a hon pi Toupa. Leh a lamtu pastor te tungah kipahthu i gen ahi. A banah la sa dingin a Sylvia i sam ding a, amah hong ding kawmkawm in a, a kipahpih thilpiak pe nuam i om khak zenzen leh amau pe lou in a, a nuai a hiai box ah i koih a, huai pen a khiaksak leng chi'n a ngetna ka hon bawl ahi. Hello. Tangpang nong dam nau maw? Kipak e. Kong la sak ding hileh, Mason Hen YPA, a phuaktu hileh, Esther J Kimboi ka nu ahi. Ka la sak sung in a, a lam theithei lam un la, khut beng theithei leh, khut na bet sak ding kon ngen ahi. i property secretary headkeeper Sanglun a nai om leh a mang ding pi ding a. Headkeeper Muanthang hong ding pi ding maw zan a. Hello, hello, dike, dike. Ti maw. Ti siam na, ti le, sim le. Ei. En le, pa pui kha, i len kik tou ding ua. I pan ua leh zou lou lou ahi, chi kong gen hi la. A dang ua la, kichiamna kong sim a maw. Kei, chi kha nam, kha sim suak vek ua maw. A la sia, Toupa hon panpih, chi kha tawpna hong dia maw. Na gingum e le. Kichiamna kei. Huan a, Pathian pansan ding leh i tup leh i ngim bang a, phattuam a pawlpi muanhuai tak hi ding a hong la khiatsak i pastor ding tak tung a leng a thakin kipahthu ka gen ahi. Huan a i date tuam a chial kha tuamtuamte a nai gam mai ta leh, lasate bang in a nuam takin non loi kipahhuai ka sa. Huan a program a i sete upate hi ta leh, huan a i pastor te hon latsaktu ba, thumsakna hon neisaktu, kei lou din chiang a i thumna neisaktu ding i pastor te, amau kileng kuamah a lemtang lou omlou a, lemtang thei lou kam ziak un a kipahhuai ka sa, amau tuni kipahthu a thak in a ka gen ahi. Huan a i veng sung a chial lam bang in a TBUC, EBCC Pethuel leh TBUC, EBCC Peniel a ti, Jordan a ti bang in leng non ngaipoimoh ua kipahhuai ka sa. Huan a chial kha ka om, PNK kipan ta hen aw, huan a VA lam a te, PTC lam a te, non ngaihpoimoh seuseu ziak un kipahthu kon gen nawn ahi. Huan a, ei sung kei mai lou in a, New Lamka Block sung kei mai lou in a, tuni in a hong kalsuan YPA Lamka Block heutute tung ah kipahthu ka gen a, khatvei introduction dan a hong ding le uh chi'n amau ka ngen di. YPA Lamka Block akipan hong kalsuan thei teng. A ban ah YPA Lamka Block akipat hong kalsuan thei nia. Chi kha, hon kuan hen lan. Tuni a bang rong hoih pi diam ka chih uleh, thilhing kha a lar deuh, a san hoih deuh ka chi ua. A gial bel bual kha ka deih kei ua. A gial bel bual leh lungsim kha gial bel bual lungsim. A san. YPA Jordan Unit kipahpihna thilpiak petu YPA Kanan Veng Unit chi ahi, tuna Jordan Unit te'n hong laksak dingin a kon ngen ahi. Veng Unit in no. set spare ka na nei khuang khat toh, khuang beh a bul om chiah lou na bawl thong mai mai. Ka lung le, a tuam mai na dan na bawl mai ka sa. Spare ka na nei kha vai kon tawi ua, kon pi kha ding ua, then kon la di ua, china, kon zo di. Sai sawm ka hih man a huai hun a kha, a ticket kha, hiai a om tengteng leh a omlou teng leh na hilh sawn un lan. A tam thei lam in hon na laksak leu chin chih kha kon ngetna uh ahi. Jordan Unit President hong pai hen lan. A zang gai khai ta ken hon pe khe ziau ding chia zou di hi. Amah leh zang chik in a tawi dia, kipahhuai ka sa. Jordan Unit in ma sawn zel hen. In kai zel mai ni. YPA Jordan Unit hong pian hiat hi kipahhuai ka sa ua, kou YPA Ngathal Unit ten nau nei ta ka hi uh chih hi ka hong gen dia. Jordan Unit a pian ma kou New Lamka Block nuai a dia unit 13-na nau kum a nam ka hi uh. Kou leh ka hih theih uh omsun Jordan Unit te thilpiak ka pe nuam ua. Vice President hong ding tou hen la, aman hong piak piak sak leh, huchia ka hun hong zou di ka hi. Thilpiak hun in sak kha in ka om zenzen ua. A pe khin teng tungah kipahthu ka gen ngal uhi. Kou leh YPA Jordan Unit hong din khiat theih ka kipahpih mahmah ua. A poimoh leh tampi om di chih ka thei ua. A poimoh teng uh pe thei leh Lawite bang uh chu tampi ana pai ta uh maw. A masapen in a, hiai Jordan Unit honna di toh kisai in a, General Headquarter te'n a, Vengnuam South PNP te chialna hon bawl ziak un a, kou nial lou theilou a ngai in a ka hong hou a, hiai intuanna toh. Hiai Jordan Unit intuanna toh kisai in a, Vengnuam South PNP te'n leh, fund leh bang hiam nei kei leh om leh poimoh ngaih ziak in a, lak theihna dandan, chon theihna dandan a zong in a, sum bangzah hiam in a, intuanna i bawl ni chih ziak in a bawl ka hon sawm ua, tun a ka lawite hong pai di ua, Unit President Jordan a in a hong laksak dia, chi in a kou ka hon zou di. Na ding un la kam khat, kipahhuai ka sa, hiai unit honna a khovotpi lak ah, YPA itna bansak a, tuni hong kaikhawm siausiau ziak un a, kinteksak YPA Jordan Unit kinteksak in a kipahthu ka hon gen a. Heutute'n a, makai ding in leng, saptuam a leng ka na suan mahmah, sa leh kha ka kisaktheihpih mahmah, tuni'n YPA makai ding in a hon guang ua, khamuanhuai ka sa, tonkhawm di ka hi uh, chih leng ka hon gen dia, a headquarter te leng lunghimohna di omlou ahi. Hong pangkhawm di ka hi uh chih hi ka hon gen e. Thumna i nei di. Toupa, ka program a bul a kipan a laizang a tawp tanpha. Dong na pina, na makaihna, na kithuahpihna, ka tante zaw kipahthu gen in, ka mai mun te leng hon pi zel in, kipahthu gen ka Toupa Jesu Khrist min kong thum hi. Amen.